Suksma. Nggih. Ring ngerti sana nyamané ngigel milu. Tapi seken niki jenengé mirip patuh. Tapi astungkara niki tiap puja wali polih gayah mriki, bukan niki Calonarang, mangkin Prembon. Kayang niki ngundang liak. Daripada di medsos uyut masalah liak tuh. Supaya ngundang secara resmi. Kalau nyatuang Bali dia nak kéweh. Apakah liak itu ada? Ada. Apakah nyata? Kembali kepada sudut pandang iraga sareng sami. Yén to satuang berlebihan, campah Baliné. Makanya mangkin niki, untuk titiang ring SGM, SGM naon SGM? Sawo Gunung Mantap. Kalangan gén dua ditu, telu ditu. Tongos Payas, tongos Topéng, tongos Bojog. Cekaken san, kena ini semangat-semangat sebenarnya no. Wih, tiang mau berpikir dekat di Purwadi suwung gitu kan. Sada nyén ternyata mabakti yo. Pecalang di muka, "Pak, payu niki, payu nak wénten suwung." Ada wénten sira, kari nasi gén Betara. Tetap harus, apapun aktivitasnya, harus tetap nunas ica. Tiang gén ugan SD inget, SD kelas 5 sing bisa maca. Asal ulangan tetep berdoa. Nunas ica, tetep sing bisa maca. Tetep tuh, tapi tetep berdoa. Pidan taén mejang SD hukumnya jak kepala sekolah gara-gara maca sing bisa, nulis sing bisa, tapi terus naik. Kenapa naik? Nah, kebetulan nanangé préman. Asal ada guru sing mani nglolosang, kempes ban montor. Bo kelas 5 kena hukum, karena jange mau pindah di Kemulan. Mati prémané to. Wih, kéné kepala sekolah ini. Nanang ci orin mai, apa rong teluné mai gitu. Hukuman yang, hukuman begitu. Kamu besok baca Pancasila atau keliling lapangan 20 kali. Baca Pancasila, baca Pancasila kan bawa pikir melajah peteng nih, sing bisa-bisa. Semengan pas upacara bendera, peh, jam 5 dia di lapangan. Ke kepala sekolah, adi semengan ci di sekolah, makemit Pak kaget doang. Ada nak buang boleh mau baca terus, ah, bagus, bagus, bagus. Nanti baca apa? Jelas bunyi nong. Upacara peringatan detik-detik proklamasi gitu. Pemimpin upacara memasuki upacara bekebiang-kebiang nasi. Bekaruan 300 mati gitu. Begitu. Ini paling jelas ingat pembacaan Pancasila diikuti oleh seluruh peserta upacara maju dalam rumah. Baru buka, tapi mau balik tulisannya. Paling guru-guru dané ngesengin. Balikan masih sing bisa maca, ingat munyi nak dua bilang, awali dengan doa, berdoa tiap apa, sampai bapa ngoyong di Kemulan. Ini nawang bapa, ini dah ngancam Betara, ini ngancam, terus pas tiang maca, baru buka nengok, bapa ini cek ngomong, kena bes pongah. Bes pongah. Jangan langsung kepala sekolah, "Cepat, cepat baca, cepat baca." Ya, ya, Pak. Pancasila, mesot kodang Pancasila. Mirip sambil ngebengong, adi lapal bungut nih, gitu mirip. Satu, dua, tiga, empat, lima, tidak ada perubahan, nggak saya. Akhirnya selamat masih untuk hari itu, ya. Tidak kenal. Bes keras keyboard ya. Nah, kita mana panglagai masih cia pertama. Misalkan ini tiang promosi yang sementara tiang dikir Sawo Gunung sira uning wénten nang lima pekayunan jaga nganten biar wayahan kidik. Iki gangguan. Main keyboard di tangan iki nak asliné udah nah cang promosian ci pasti mau kalau ci duda tuh. Tapi kang yang nak mohon nah itu yang pengumuman pengumuman. Mohon perhatian kepada masyarakat Sawo Gunung. Barangkali ada yang mau menikah dalam jangka waktu cepat, kami persilakan untuk menghubungi pemain keyboard yang jelek itu. Niki nak jujur pemain keyboard yang pedalam jang pun 2 tahun duduk sing lakunan, tapi kang yang ini nak Asliné uling Banyuwangi niki tradisi Jawanya kuat. Niki Jawa, Jawa Hindu Jawa niki panak mangku alas purwa. Yén nganten jadi harus jadi mangku istri. Di Banyuwangi niki. Niki seken niki. Kéwala kénten nak, barangnya bawa. Kupang empat sunat terus maketep. Mangkin misi muncul kéné. Terus seken, kangiang, Bu, pang kénten, pang payu kan niki, cang mumet nginengang niki. Kiriang ibu dini, Bu. Aduh, bagusé jukunan sing lah. Iraga ké jelék papat lah mitra. Mitra kerja, mitra bisnis, mitra usaha, dan mitra anéta. Nah, iraga idup di Bali, cak temu napi dadi jelema tiang jujur nih. Iraga idup kadang-kadang, nah, mitra, nah, mitra itu nak berbagai macam ada. Ada mitra ajak ngorta, mitra, memitra sing dadi ketara. Ketara sing dadi. Betul nih bahaya. Makanya zaman jani itu iraga harus siap menjalin komunikasi. Mawinan jadi generasi muda raga di Bali harus cerdas, harus berkualitas. Nak pang ngudiang koné ke pura. Oh, itu jani. Karena jani pertanyaan generasi muda nak kéweh nyautin. Dia ngajak panak ke Pura Dalem, misalnya, puja wali di Dalem, ke di pura kéné yo, "Pak, kok ada patung aéng begini, Pak?" Rangda adané né kata. "Kenapa ini layahnya? Nyelek ini matanya nelik, mungkin ada masalah di keluarga," kata. Wah, masih. Men petakoné soléh-soléh. Yén orang nak muluk itu, orang dong, "Kenapa muluk itu?" Gitu petakon yo. Ya, karena iraga kadang-kadang tidak bisa menjelaskan kenapa rangda nika nyapuh jagat, bokné magambahan. Karena nika adalah simbol kehidupan. Simbol pertiwi, makanya layahné nyelem, nyonyoné ngelénténg, menyusui nih. Air susu nih pang netes menjadi benih-benih kehidupan, nyelem simbol daripada kawisésan. Makanya rangda, pada nelik, yang jujur, yang sampun nelik, nak tuh tersinggung ya, ibi. Gedong simpen yang ini tutup ya. Apa kata masalah rangda ya barong saling delik di tengah. Delik barong delik. Jadi makanya iki barongné kuning saputra yang takap-takap dilakukan payas delik gitu. Nah, karena iraga di Bali niki harus cerdas. Makanya pernah jangan, "Kenapa patung rangda, Pak?" Ini Pura Dalem namanya. "Oh, Pura Dalem ya?" "Ya, berarti ada Pura Dakén," gitu ya. Kéweh penyawa. Makanya dia ngajak panak umur mone ini. Ada nomor 2, uluk-uluk kéweh. Yén pidan nu bukané cenikan nu bedik, dadi uluk-uluk. Duduk, duduk, duduk. Ya, ya. Jadi kita duduk, duduk. Kenapa duduk? Nanti ada betara mesolah, solah betara di bawah. Oh, waduh, dia bangun mana ada. Ada apa kamu ribut-ribut? Cekak sing takut. Yén pidan ugan cenik, cenikan beda tahun, aluh uluk-uluk, makanya pidan saya ingat. Ngigel ke Buleleng gitu, Bu. "Dik, mau ikut Bapak nari?" "Ikut, Pak, ikut." Ke Buleleng jauh, nanti beli stroberi. "Ikut." Gitu, cenik-cenik itu. "Ayo mandi, mandi," gitu. "Ya, ya, ya." "Buka bajunya." "Ya, ya." "Nyak, ujang oleh nyak." "Buka, buka. Cawatnya buka." "Ya, ya." "Bapak nak buta." Buka, kalau buka metakon yo. "Ini apa?" "Oh, ini bikul," katanya. "Oh, bikul. Adik kok kecil?" "Oh, itu anak bikul." "Oh, iya, iya, iya." "Ayo mandi, mandi, mandi." Ke di kamar ya. "Ganti baju sama mama." Ganti baju ya, Mek. Dingeh uli kamar mandi. Méméné jak ngodok. "Mama, mama, bapak punya bikul." "Mama punya," gitu. "Udah, coba ya, coba ya," gitu. Buka rok mémé itu. "Ini apa?" "Ini miong gembrong." Wah, masih kurang nih nguluk-nguluk gitu kan. Jangan langsung ya. "Cepat, cepat pakai baju," gitu, pakai baju. Waduh, kok bikulnya bapak itu ngerti anggot-anggot ya? Gitu. "Shh," kita ya, nggak boleh, kita gitu. Ke di Buleleng nyusul ngigel, balik ke digigit, set, next, set, turun. Ulah sepanak ini kenyel. Rok. Udah duduk nih, Bang, ke jumah. Beten jabak etong, kadang ngai, bin. Den yang matiang lampu hidupang musik. Wah, musik romantis. Only you. Cek mau muter aksara bin budang, bading budang bin ang, bin ah, ang, ah, bin mau genep tuh aksara muter. Jek bangun panak jangi ngetikang lampu, tek, ketika aku betul. "Bapak, jangan ribut, jangan ribut. Bapak, Mama." Bapak masih gotong royong. Jek pesu di kamar. "Nenek, nenek, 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 kéngkén nih," gitu dadong nih bener-bener metakon. "Nenek, tolong, pikul bapak sama miong gambrong." Ulu-ulu dah cenik nak Nak kéweh tapi jani nak jani cerdas. Cerdas luar biasa. Pertakoné ané soléh-soléh. Kenapa? Pelajaran di sekolah jani, wih, kelas 2 SD mawan pelajaran Tri Kaya Parisuda. Iraga pidan kelas 2 SD saringan maan pelajaran, nu kelas 2 SD cai inget bukan cenik, apa karet jalané? Tak, mendil-mendil anak. Kéto pidan jani bawa HP. Makanya panak jani cel sapi belegeran. Pak Tagel lah kata banteng asli itu karena pidan ugun melekat, méméné hepatitis sakit kuning, sing dadi menyusui, ngomong dokter, "Pak Sengap, ini istrinya hepatitis, jangan dikasih ASI anaknya ya, kasih susu saja." Tapi paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Hanya ada susu Lengko, susu Bendera, nggak ada susu saja dong. Susu apa bangin tadi? Susu sapi kabeh. Uling melekat malah susu sapi kanti umur 5 tahun. Jadi jadi sampi ya ngomong. Bedik-bedik ngomong, mau makan deh. Betul. Mandi dulu deh. Saya bilang metolian segitulah generasi zaman sekarang. Tetapi walaupun kita dengan penuh dengan teknologi, jangan pernah melupakan seni dan budaya warisan leluhur. Itu salah satu generasi. Zaman jani ngalih generasi ané nyak selek kéné kéweh. Karena apa? Karena dianggap tidak menghasilkan. Wéh, kena kanggo bedak. Begambar paling anggon mendak betara kan, betara sing tepuk kita di sini. Tapi ini adalah bentuk identitas iraga. Tamu ke Bali sing ngalih restoran. Tamu ke Bali sing ngalih pemandangan, tapi tamu ke Bali ngalih seni dan budaya Bali sebagai warisan yang kami. Inilah, ulah nyamun demikian, naler ikut bersama Sekotong Mas ikut berduka atas tragedi kemarin. Ada lima karyawan yang terjerumus karena tali lift yang putus. Mugi ama ring acitya sang sané dumadi dumun mangkin wali kesangkan paraning dumadi, mugi lanus jujur sugih logo. Kita tetap berdoa, apapun bisa terjadi, tetapi jangan pernah berhenti untuk berdoa kepada Sang Hyang Widi Wasa. Ini namanya tompel, aku ini. Pet, Pel. Berpikir betul ini, ini betara lah ini. Wis, baru nih. Eh? Apa sebenar masalah né jak cang sebenarnya? Mai bang orin cang berag kau. Ngigel sing suud-suud né tukang ugal bisik. Pemokoh selem hidup. Tuh nyonyo beliang BH. Yang sabar ya, Bos. Kita sama. Hebat ben mang ngigel mai ci. Terus, Mas? Kéto gumi Gianyar sayang ya ci lemo tabanan paman ci lapis. Terus ci upah maila di ci deh bener punya apa-apa deh do ci mak pis bener né. Sing, benehné kan ci uling Gianyar ngayah di gumi Pedidi, timpal uling Tabanan. Semeton di Payangan ngayah mai. Bila adi semeton. Dah bu ngandung-ngandung begitu, Bu. Mara tiang ora sing nyemak pis, Bu, tabuk tangan, apa ben anggon ci adi mai nganten, mestinya keluarga itu semakin dekat. Juari, cang, kita juari sih, di pis kecil. Cang, kadang-kadang lek, cang. Sekelas Tompel yang sudah terkenal, dari dosen, buka lawar, bangkrut. Apa jelek sampai lompat abet ini, ha? Omo masjid, ben lah, cang. Iya, ada Sari. Iya, cing, Mas Sari. Ini bulu-buluan kan lumayan, Mas. Ya, itu apa tadi? Senang itu. Lajeng maji boba aja ngigal ini besuk semua luar biasa. Itu nak tresnane itu luwih ning tanusih itu Betara ini. Pak Dunyo. Di Pak Kuda ini kemarin nih ini kalau narang ini tuh penonton ini nih masih lebihan sih mau nih. Eh, bukannya mau balik sih kita. Ini boleh cang kayaknya karena di, bukan busan Pak Ketua DPR kan main. Oh. Pak, usahakan nah itu diberikan tanah di ajeng ini bisa difasilitasi, engké carané pang nyidang nganggo nih, karena dibuka mana calonarang iki diusahakan. Nak Tompel gue masih ngajuang tapi tenang CC deh nggak beda. Ya gaul cek bungut jeneng. Udah pura nah ge olah ki. Tidak diapa dini. Nang mula mone wewidang depang wewidang mone. Nyi nage olah ci cara nyi ngelah do. Nyi lah. Cang sing nawang. Do ketua bone bagat agoman pentas ini tinggal menonton setia inget sini. Ditung ikan lagu sekedek ragane. Nggih Bang nih. Ya, mulai terus Pak mau balik nih. Sehat. Ya, kan ini. Sehat. Tadi sehat. Nah, segala kencing lancar. Setia bidan itu mlingeh jadi dini. Keto nah setia nah mau balik tuh. Tinggal di mondo tuh di ya khusus tuh. Ada di balik kene apa ada di pelinggih nih di keto tuh luwungnya. Di pelinggih di keto aku. Nih, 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 pelinggih. Pelinggih Dano Punyo no. Tuh mesti Dano Punyo. Oh, cang dini ke panggung tersoleh, langse ditu ngigel dini. Supaya ditu. Sing tadi kisit. Cang beli duni berpikir nak kengge langse wajah gemo. Pinjam ada ngigel lah main. Ada bojog di itu musuhnya. Oh. Ini mula gumi soleh. Tadi soleh. WC cenik cedok dua ji. Misi cedok serep sih. Nyinawang ini nang maling cedok tuh kesuang. Sing je keto neden nang tanah atine cedok di dua dah ngon mandus. Cedok beten angon nang madan sarwa beten-beten. Oh, berarti kita jadi ya berdua angon mandus. Oh. Ya beten angon beten-beten. Oh. Besik bane tuh. Sing khususan nim telah nim malu yang pada mandus tolen. Muksin itu kencangnya beda. Maksudnya? Yen pemangku di kloset yen lagu wajib sing pemangku beten kanggoang. Oh, yang menjelak mangku pang muak konyang batin naik. Sing melengah sini. Rajin badi lemoné gedé. Dingin gumi dini, yo. Dingin nak konyang masaput. Di raga gé mai bas mocé. Ané dini onyo masaput di raga dini jeg maju sing isi. Di daerah Béjéng. Nyén sing ngomong Béjéng né, ditu sing paling gumi, gunung dadi sawo. Mungkin gedéan sawo né, sawo gunung to. Oh, sawo. Sawo gunung né pidan engké di hidup di gunung to. Oh. Nah, kan ibu to bareng di. Nah, di Béjéng itu mengalami beberapa proses. Apa? Ada beberapa proses di mana uli kelod teka itu siko to ukur-ukuran gitu. Makanya ukur mungkin cocok sih bentuk bungut ci ajak bibir. Apa tawang ci dan gumi ini? Ukuran. Do pura do. Do pura. Pura ukur-ukuran ngajan dé ada uma kuta. Oh, di uma kuta itu. Ah, ini sawo gunung dah jadi masalahan. Mara manggis, durén. Oh, dagang betutu ané terus mataya di. Dagang. Doyo ditu. Abo mai kadén nak gratis mayah ci. Bang, nama dagang? Nah, saya ada mesen to. Nah, cang mesen ci udah dah ci. Mana gitu? Ngajang, ngajang, ngajang. Udah sing dah ada nak tanya to. Lengeh ci pelajin, panji cang nak elek ci dini kawan ci. Iya. Cang terlambat maro. Embeh, ci ngalih perhatian ci ya. Pan bayah ja ké ci winya. Ketawa aja lah ya. Tanya aja kaget adanya dot yang tadi mau beli pokok. Né lemo sing nawang rasa sabar ci lemo nah. Mara nak duda walek ci pelajin maji lemo. Suka yén anak suka siapa bungut yén? Suka yén anak suka, kangenin yén anak sedih, edeng aku sujatinya raga tunggil. Apa artiné to? Oh, bocah sing nawang. Suka yén anak suka, demen yén ada nak demen, demen ragaé. Pang sing raga konsep hidup di Bali, nggih. Mara nak sukses, pedih ragaé. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Tuh orang Bali, dot, dot, dua, dot. Harus yén ada nak demen, bareng demen. Yén orang iya sukses, raga demen. Oh, iya, ada nak duda, biru duda gitu. Sing kéto kangenin yén anak sedih. Kangenin pedalem yén ada nak bersedih, yén nak bersedih ada wangi. Kemudian gedé ci dudané, ci nyak duda. Lajeng bagi limau, udang tiban ibu, sendén kéto-kéto. Kan? Bo, bo, sai. Bo, muung kan? Bo main judi ya terus? Apa? Udang sebirit. Apa to? Ucut. Udang sebirit. Nah, nang udang sebirit. Iya, udang jadinya udang. Nah, ucut, nah, ucut, ah. Ah, bener, nang udang, bener, bener. Kangenin yén anak sedih, kangenin yo. Iya, dia kita pedalem, nah, yo bener ni, ci gedé ci naik. Ada ngagu, do dadi lemo ngagu. Ingat. Ada ci patuh masih. Ci udah musang-musik kéto. Kalau kéto do ngagu sujatiné raga besik, besik to kéngkén. Anggal benan ada nang ulung ci siapa ci? Takon ibu-ibumu. Gelas ulung plek, aduh panak dia kéto bio. Padahal gelas. Rasa ah, ngikat to anjing. Oh, jadi dulu di rumah aja tuh, pang, itu ulung gelasnya. Sing yang mau kesiap. Tadi kata nih. Bongol. Aja nutur ilmu ini. Apa masih otak sebenarnya? Biasa polo. Ah, kalau belajar masih ilmu nih. Benci mana orang. Jangan lo. Lo ini siapa tuni boleh nih kengin. Jero bendésa né mokoh nika. Ini mokoh. Jadi ini jero anak orang kesidan berada. Luwung rauh jero bendésa mah. Nunas sampura niki kéné lemak padahal. Yén inar gamayang pancawani. Enggak kéné kanyang. Jero bendésa, tapi hebat biarpun berat tapi ngisiang gumi. Bin awak ci gedé, dén ci ngisiang gumi. Dadi pekasih ni sing ada milih. Sing ada milih. Inggih. Sing lolos verifikasi. Cang dadi pekasih. Carit lah. Angkal gitu cang ngalek mara ada kecelakaan mara. Oh, Aji, ampura nih, Aji, sareng sami. Aji di Payangan. Jadi angkal lambat, Bu. Di Topel nih, Pak Ida mulai. Nggih, sareng sami ibu-ibu penglingsir yang niki ampura cang lambat. Oh, wénten kecelakaan di Sukawati, Bu. Parah saja nika ten ngidang liwat. Puri dia Pak Bang yang liwat nuwun, Pak. Tempat margi ten ngidang, Gus. Niki wénten kecelakaan pedalem, Gus. Benyah kéné né mayat né. Tuh, tulung. Di Sukawati, di tongos toko buka terlambat tuh. Itu toko buka terlambat. Tuh, Indomaret tuh jadi bulan September, nu Maret masih hidup. Ya, tahu. Nah, ada toko tuh. Sing jauh, kena Indo September gitu. Sing itu sing balik liwat, Pak. Bang yang liwat, Pak. Nonton ngidang, Gus. Niki keluarga anu sing teka nih. Bu kenyal ngalih keluarga sing teka-teka. Gitu yo. Itu anu antu. Semet sing tinggal ke dini. Melah cang ide, Pak. Minggir, biar keluarga nih gitu, cang. Langsung buka jalannya. Mencelep, Ci. Hah? Mencelep? Oh, iya, terima kasih. Apa terima kasih, Ci? Bincang kedék onyang. Tadi kedék. Pakai tabrakan cicing. Ane tabrakan. Cicing. Ci ngaku? Keluarga. Berarti ci kan keluarga cicing. Ci ngerti munyin cang? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Penabuh ngerti masih tuh. Cang mana Aji nelpon. Pengen. Aji nelpon gitu. Nah, Ji Déwa. Ji Déwa. Nah, ija nih, yang di kénten di kari di Bedulu, ija kelakon di pengkolan itu benang kaja. Nah, ada naik. Lewat itu, Ji. Cuma belum selep kaja tuh. Tengah tuh. Begitu baju ingetannya si boleh di tikungan jalan set gitu tuh. Ingetang ngebel. Oh. Bukan cari tikungan. Ji, telepon diki, Ji. Oke. Ini telepon, Ji, nih. Oh, ini ngebel ya, Ji. Bocok hilang. Ingin. Maksud. Ngebel. Ini mondor, Ji. Mondor. Wah, tepuk, Ji. Sing, sing mondor, Cang. Ci bin ngigau nih. Kalau ajak jam podcast tantang, Cang, Ci, nya. Ci, ya, tantang. Ceritanya mondor di Yamaha. Oh, gitu. Kan misi bel. Hah? Nih, misi titip. Sing bel. Sing idang. Hari sing. Cang magane, masa milu nyeluk. Cang baru nak main. Sing, ini cang bukan beli Yamaha ya, nah. Ngumpul motor pidan tuh, Cok. Repot sih. Coba beli Yamaha. Mara kalau mesen. Ada pidan nih, kan? Ada pidan mau kutang, Cang, dunia, Cang, motornya. Tadi kita nih. Aku bilang kutang busanya, Cang, menandan motor main. Tadi nandan nih. Lah, nangis nih. Di jok lah nangis nih. Di tangki ya. Sing, maksudnya kan orang motor mati, di jok mati motornya. Di tongos nangis nih lah tuh. Tuh, boleh nangis lah tuh di jok. Di tangki nangis lah. Bener lah, nangis kan nandan, Cing. Nandan. Bener, uling jadi nandan. Di samping. Bencor anci bojog ireng, Cang. Cang jujur ngomong. Tadi sing tidak ngomong, Cing, kan? Sing orang motor ci mati, kan? Motor, Cang. Bener, uling di jok, uling di jok mati. Uling di tongos nangis lah tuh. Tuh, uling nangis lah tuh di jok. Di kaki ya. Bener, ci nandan, nandan, uling di jok. Siapa yang udah kan nyogok aja, nah? Orang motor nangis lah di jok. Cik, engké lu, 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 lu. Ada mantan presiden. Iya. Haji Muhammad Soeharto. Bocor. Iya, di urip enak besu. Zaman, enak zamanku toh. Iya, di urip besu. Sing ngajak di gelot-gelot, abuyut ke sana. Montor, jangan mati. Mati, mati. Montor dia mati. Mati, motornya manggian. Itu maksudnya, motor ini mesin nih, dong. Kang nanan motor, mesin, cing, akon, mesin, akon, mau. Sana motor, apa nih, dia nomor 7? Pak, pernah meja, Pak. Nomor 7, nomor 7. Ya. Tadi di penekan sih, mikir munyi ini penekan. Cecet, penekan, penekan. Mantap. Nah, penekan ngerti. Sampun, suksma. Tambah lagi. Tambah lagi, lu pada ngomongnya cukup. Bapak. Nih, Cina, kawan mau. Sing jangan nanan motor, baru motor mati, baru telah lengis nih. Bisa telah lengis. Di tangki ya. Bisa mati. Di tongos lengis lah. Oh, berarti motor sing jelas tangki mana, mana. Sing gua motor mati. Yes, ya. Motor itu. Di, mending jelas, jelas lagi berarti motor jelas tangki. Ternyata Bojog ireng kunci deh ngalah. Sing, Bung, anu cang mati, Bung. Bung hidup, Bung. Bung ganti cang beli Yamaha. Apa dah? Cang mau beli Yamaha. Ngomong dia. Be, be ngomong kayak cuma beli. Be, cari wat apa adanya? Gumi Kelusu, Banjar Mas, mana kita pangan. Iya, tuh Gumi kelusu. Nih, kelusu nih, lah, nih. Nih, kelusu. Ada sekarang. Sekolah sama gunung, ada kuwi kelusu. Kelusu. Nih, ada. Takonin bubu dija ada gumi kelulusu. Hah? Kelusu ke kelulusu. Tapi, Bu. Nih, kita mau masuk. Gumi pesu ada itu. Kelusu. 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 Kelusu, Belanda kita. Banyak bertemu. Bertemu apa? Banyak temuan, temuan. Apa aja bertemu? Banyak kelusu, pertemuan. Pertemuan, banyak mas. Dia ngajak anak, petanglan. Petanglan, petanglan. Sini apa? Jangan mau Gianyar kan, toh, ah. Wih, ini petanglan. Panglan lah jemar pegat itu, Man. Oh, ini. Jadi jemar bah. Adi bah orang jadi. Bukan, jemar bah, Bu. Kali wani kan. Dia juga jemar ke. Cang milu sih, cak dua kena. Menci, ci bang ngomong mondor, weh. Oh, iya, betul, betul. Karena nak pernikahan jero, jero. Bendesa. Jero bendesa, ingatan jatuh raya. Dia pura dalam sawo gunung, kena sada pidan. Penguasa ngatur raya, gan pulas di Medan. Ané besu semangat. Aduh, tapi tetap ada. Iya, bukan dia. Nah, bukan, nah, bukan calon arang, ya. Ada gitu. Itu Betara libur. Itu Betara libur, kengken maksudnya? 5 hari kerja, hari Jumat, hari Minggu, Sabtu. Oh, gitu. Bu, Maji apa, Maji, Mai? Iya, motor, anu, motor Yamaha sih. Maji ngelah motor sih? Wah. Motor apa? Motor timpal bapak tuh. Apa timpal bapak? Eme, eme ada nih. Agak tuh ci idang beli, kalau saya ketemu ci orang. Nah, jadi gede, tuh. Eme. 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 Sing eme, eme. Eme. Gauk cek kunci, Bos. Eme. Ini lah motornya. Iya, lah motor. Ci mau beli eme. Beli eme. Wow. Siapa beli? Pasio kemarin enam. Kuang dulu. Aduh, bisa kuang? Pasio dong. Pasio, sing pangsio. Oh, beda namanya. Motor baru dong. Anu dong, bisa gede sprint. Apa dong? Motor gede. Hybrid. Hybrid. Gede sprint. Mio cang hybrid masih. Masa? Mio ini lama tuh. Hah? Setengah bensin, setengah nyogok. Maksudnya? Mana hybrid kan setengah-setengah. Maksudnya? Setengah bensin, setengah nyogok. Listrik. Oh, listrik. Setengah bensin, setengah nyogok. Nyogok. Matinya di jam? Hah? Di jam mati motornya. Oh, mati. Enak banget sih, Cang. Setengah nyogok. Setengah bensin, setengah nyogok. Matinya di kaki ya. Setengah nyogok. Sebenarnya nak kok ngomong jadi. Apa ya? Sing, sing, tak ikhlas. Sing, sing, lemah nyet, sing udah besar. Sing. Nah, udah sih, ya, lu cengkak. Urusan gimana? Benar, uga kejeruan. Hah? Orang bakti malu dia kecil. Lo, lo, ya, lo. Motor mati. Lah, lah, ini. Bener. Kayak apa aja motor mati. Weh, di sini kok ada. Di tempat. Apa iya, kecil? Iya. Sang uyut jak dua, no pantes, sang uyut jak di tengah, ci nanu di sisi. Benar, benar. Aduh, kemudian ci besu, leklek ci besu. Aduh, sing leklek, besu biasa, gitu. Ngelesah mah, gitu. Cang milu, cang milu sih ya dua kan. Maksudnya cang motor cang hidup ya. Bang, boh. Kenapa? Cang sing ada ibu, Cing. Yang ibu, Cing, cang wani, Bapak. Jadi sing ngerti cang ngomong, nah, saya tidak ada mengeluhkan kamu. Saya bukan lo, saya muani. Cicing, boy. Ah, kudu, Cing. Iya, Cing. Cicing dulu, Cing. Sing ngerti cang ngomong, lo, kan, akhirnya pemuda anak lelaki, nih. Bang, cang sekejap. Sekegong Windu Kumara. Ada. Bang, anu, bisa. Apa? GWM. SGM. SGM, susu. Sawo Gunung Melodi. Susu. Ayo, nih. Oh, susu apa? Susu kental manis. SGM, susu kental manis. Sawo Gunung mantap. Sawo Gunung Melodi. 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 Sawo Gunung Mentel. Lah, ini orang. Ada, ada dong. Jadi, Nas, ring Sekegong SGM. Mangda ngamel niki. Ayo, nabuh ya, Bang. Yang sabar. Kamu jangan pernah patah semangat, biarpun ané ora seken. Sengken, sengken. Ih, pengamal tuh bungut dia apa balik? Ya, terus. Bagian gending dibales. Asik. Oh. Di gong, di gong, di gong, di gong. Di gong, di gong. Hasil nyinggung. Depan, Mas. Matané kubil, ora nyén lepas cicing. Ya bungut cak kena cicing. Oh, yo, boy. Ya. I Sokir mangugal. Iya dong, Pak ya, seperti itu, seperti. Sengken, mari kita bermain. Ah, jangan, aduh. Asik, asik, asik. Asik. Dingin awak jadi suplok sih. Hah? Aku bicara di sana. Sing neng lebang nih. Oh, tuh bosnya benar. Tapi ampun ulah bos sing dadi rikalan yadnya dadi teng ulah cicing, Bu. Oh. Sangsara meo, dengin ada yang ulah penicing. Ah, lengah. Ayo, ngah. Cicing ora cara meo ora. Sangsara meo, apa nawang ci cerita dia madan Adi Parwa, weh? Angkat di kalau na mau yadnya sing dadi. Prabu Janamejaya nangun yadnya. Janamejaya. Nangun yadnya. Nangun yadnya, laungo ke cicing kali madan sangsara meo. Sangsara meo. Itu depokan badannya nongol sejaru. Oh. Kadéna ngugur tanjung jadi koplok. Wah, ngeling cicingé. Wih, di benua lah. Di benua. Apa ke tanjung cicingé? Tanjung mah dinyak, dinyak. Dinyak, kene, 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 kene. Aduh. Tanjung cicingé ngelapor jadi anu né ibuné. Ibuné. Ibuné Sang Déwi Srama. Iya, iya. Sang Déwi Srama. Mémé cicing. Au. Sang Srama ya, weh. Déwi Srama. Wih. Oh, mangkana né Begawan Pulaha madué anu. Oh, kowe. Mangkana sing dadi. Uli ija ragané sawu gunung. Mau kudau. Marortang main dong. Kéngkén, Gus. Lo ya, Gus, pedih kéné nah, Gus, ah. Nak ragoan, neng menu. Oh, rabies liu ya jadi. Oh, iya, apa? Nanti mati intinya, jangan ngigel. Jangan mendekatkan padamu, jangan kemari. Aku kepadamu. Diam, diam. Aku punya anjing kecil. Sungguh tak malu. Dalam hati kene cicing apa ya pertanyaan? Itu ya. Akhir, ya ke pura cang muspa ke mana ke di mana? Nah, mula kan ibu pura. Mangkana biar raga sayang ja buron, buron sayang ja raga. Tapi cicing jani cicing Bali kapak jani. Cicing Bali ini mati aja. Oh. Bapa urut dong mati ah, ngono RW. Aduh. Masalahnya terus nama cang rumah Pak Ritongos tuh. Oh, gua cicing papat. Oh. Nama Adi. Oh, udah gitu? Adi mamanya dengan kilo per hari. Wih, men iya apa dah, Ro? Pinang. Wih, adi sing bang cicing bener bang pinang. Pinang, nak bang cicing. Apa as bulu ni? Oh, bener, Pak De as, nas Pak De pinang. Iya. Adi tak siapa siapa. Aduh, betara napi niki. Sing engken. Dan si macam-macam, kenapa cicing harus dihormati? Kenapa? Karena cicing itu adalah penitis nyén kadén cita. Nyén. Sang Hyang Scooby-Doo. Tapi yén cicing kéné nak patuh-patuh munyiné, yén cicing Bali. Cicing dah ada tanah. Yén cicing Bali malah beda-beda munyiné. Niki maksudnya? Yén cicing Bali itu ada misalnya. Yén misalnya bosnya teka. Yén bosnya teka ngongkongnya cepok kan. Niki. As. Oh, kasihan ya. Mi nak lén teka misalnya. Terus ngongkong. Udah tuh nak lén dong. Lén. Mi yang misalnya ada nak ngirim cetik bebai. Ngirim cetik bebai sandikala munyi makanya pidan ada satu apa dan Tapi bungut tinggal cicing boleh. Hiranyakasipu. Raksasa madan Hiranyakasipu. Hah? Mati sing mati lemah, sing mati peteng sandikala betén cacapan. Hah? Kalau betén cacapan tetenget. Oh. Pasal bungoyong betén cacapan sing dadi zaman pidan. Oh gitu. Oh, dah dong cang urip gitu. Bel, dong oyong betén cacapan di kalan sandikala. Nah, apa artinya dong? Linulung gendengnya kena nasi. Oh, polos gitu. Waduh. Makanya sandikala asal pernah ngirim cetik bebai pepasangan. Sandikala cicing. Mungkin cicing ni. Weh, weh, weh. Oh gitu. Itu munyiné. Mian cicing nepuk nak liak. Nang liak peteng jam 10.30 kanti jam 2.30. Iya munyiné. Ulun kan? Oh. Yén nepuk nak mati. Lén munyiné. Iya kan? Soal bulan deh ya. Benar di sini ngomongin cicing gini. Oh, itu panugrahan liak camro brak. Sing. Mungkin. Cicing mejur plastik. Kayak zipnya apa sih? Sing nyak gelas plastik. Sang orang cicing. Yén suba kalangan jam 12 kanti 2.30. Oh. Kanti sisi ningah munyi cicing. Apa artinya? Orang ini cicing pulas apa? Pulas, pulas, gitu. Ah, pulas cicing pulas. Dani, di sini bumi Pejeng. Pejeng. Pejeng, lama. Wilayah Pejeng Kangin, Kecamatan Tampaksiring. Nah. Nah. Pejeng Kelod. Kelod. Pejeng Kelod, Kecamatan Tampaksiring. Oh, nah. Kabupaten? Bedulu. Kabupaten Gianyar. Ya. Gianyar. Kali ini yang ini ada hiburan. Saja. Hibur nanti. Harus. Jadi hibur kita. Tadi. Ini nak balé-balé ada nih. Yadnya pidan. Ya, iya, yadnya ini ngedelo nah. Oh, gitu. Berarti kan gelor yadnya. Bulan purnama. Oh, kan gelor. Tanggal 31, 31, 1, 2. Wah. Ini penginap. Penginap, oke, tenang. Ben mani, ben mai masih gitu. Udah. Oh, ninggal. Muka wastra. Nah, nah. Apa ngibur, ngibur. Ini nah ibu-ibu nah demen dia nih hiburan. Heeh. Apa aja bisa? Iya, aku mau Bali biasa betul. Oh, iya. Tadi kan, tadi kan. Tadi. Mau Bali karena kan buan bawa topeng bawa pancok gitu kan kita apa tadi? Mau lagu Bali. Di Gianyar, Balinya. Di Gianyar penyanyi, Mbak. Iya dong. Yansa penyanyi. Yansa. Yansa begitu. Ning, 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 Yansa namanya. Yansa. Sing sida ban Bali janan. Yansa. Yansa. Anu, anak gua orang kesidan. Oke. Anak gini tuh. Apa? Rikala beliné jani, dijekadin beli. Ini lagu nah. Oh, ini belum sidan main ya. Dan sidan ini lagu tuh loh. Lagu bungut. Iya, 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 kalau pas sudah ada kene. Iya. Anu, saling gisik, kan, kan, kan. Oh, nawang ya. Oh, bodoh, beli, bodoh. Saling gisi. Saling gisi mau bodoh, tadi. Tadi ada lagu sidan saling gisi. Karena saling sunggi. Oke, dah, mau masuk dong, ya. Kan boleh berdiri. Nah, ini aja lagu ini aja doangnya. Siapa cinta lagu pop Bali, penyanyi dulu Buleleng. Buleleng nih, Jen. Bagus Juari ini. Oh, Gus Wiranto. Oh, Gus Wiranto nih. Ini, selem nih, selem badang. Oh, udah tahu, ah. Badang nih, jangan ada, tau. Bagus, bagus, bagus. Bagus, Juari. Judulnya apa? Selem, selem, Pak. Trek-trekan. Saya salah gitu. Gini, ini, gini. Ada kisah apa? Ada ngigel, ngigel, lagi di sisi. Ijo dong. Apa, Gus? Gus, ya? Gus Juari dong. Ya, judulnya apa? Salah, salah, Pak. Ini gini. Ada ngigel, ngigel, lagi di sisi. Ini maksudnya. Eh, bocor. Sing Gus Juari. Iya. Gus Jodi. Benar. Apa lagi judulnya? Salah, salah, Pak. Eh, salep di pengkolan. Apa di pengkolan? Salah, salah, salah. Ada ngigel, beli ngigel, beli di sisi. Terus yang mah gendeng adane. Oke. Ngentut adane. Oh, ya, benar. Bisa gitu? Bisa. Enak ya, wah, gendeng dong. Apa? Nah, coba, nah. Nah, coba tangan udah sedih.